Yabak karing sabla, kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Dimacali, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Efrain Malig, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Jaime and Angelita Gopez, Mr. and Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfie and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Miss Virginia Luge, Edmar Cortez, Marites Layug, Luz Angeles, Eduardo and Frida Gomez, kambe da ring karelang familia. Para king wedding anniversary da ri Elner and Luz Ocampo. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Alicia Samia, James Macabulos, Aris and Carol Macabulos, James relatives and Laksamana family, Elisa Valenzuela, Mark Francis and Karen Ocampo, Mark Christian and Mary Ann Navarro, kambe da ring karelang familia. Para king masampat dang pamaglakbe di Remedios and Jaja, Jaime and Lawrence. Para king aldo dang kebaitan di Gianna Rose Dizon, king kayang first birthday, Maria Alessandra Galura, king kayang 17th birthday, Ernesto Cunan, king kayang 78th birthday, Lizelle Ocampo Gumabon. Para king complete healing da ri Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Rami Dizon, Rose Ann Santos. Panalangin ampon panalala karing kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na king kaladua nang Wenceslao David king kayang first death anniversary, Melanie Tan king kayang third death anniversary, Rogelio Pasion, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Senior, Edwin, Ambrosia, Lope, Frisiaan, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Antonio, Aguinaldo, Jose, Lucia, Estanislao, Avelino, Maria, Maria Teresa, James, Espiridion, Tiburcia, Joselito Rufo, Jason, Oscar, Lolet, Flor, Francisco, Estrelita, Keiselin, Jesse, Nelson, Nestor, Delita, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier. Anting metung a familia, pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. tamu isadia na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tayang umpisan ing metung a banua na naman ning liturhiya, kaniting kapagmasusyan king mumuna nang Domingo ning Adviento. King kekatamung dakal a pangabalanan king bie, king bilis ning panaun, e ta sa kakalingwan, king sukat tang pane makasadia, king keyang panyatang, matibe ing kasalpantayanan, matula ing kapanayan, at alang patanat ing lugud. Yabe tala pu kaniting misa, ing kanakung kapatad i Koya ku pangane, magmasusi king karelang aldo ning anibersaryu ning kasal da, i Elner at i Luz Ocampo. Makanyan mu rin keng pangunakan a i Lisel Ocampo Gumabon king keyang birthday. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ika ing mituburan ban pakayapan mo ring pusung sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing dinatang ban maus karing makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika a makalukluk king wanan ning Ibpa ban mamilatan para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, pagibutan da ring pusu mi ing pali ning kekang lugud, at pagdulapan da ring kaisipan mi ing sala ning kekang amanu. Palablaban mu ing kau mi kang Kristong kekaming talapagligtas, at ipagkalub mu ing sikanan sumulung king lugud, ban ing munag ning keyang panyatang dasnan na keng magsaya arapan na, at matulang tatanggap king sala ning keyang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu kanaku, daratang na ing panaun nung kapilan ku tuparan ing pangaku ku karing memalen ning Israel at Juda. At king panaun a ita, palto keng manibat kang David ing metung a banal a usbung. Daptan na ning aring iti ang mayap at ing makatuliran king mabilug a bansa. Miligtas la king memalen ning Juda at Jerusalem, at mibie-bie la king alang panganib. Ing siudad mayaus yang makatuliran, iya ing kekatamung Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ginu, kaku yang ituru mu ring kekang dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu katayran king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan, pati tingapun ikang kakung panayan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Mayap ya ing Ginu at makatuliran, tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan no ring makapagkumbaba ding dalan king katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ding sablang dalan ning Ginu katapatan la, at para karetang tutupad king keyang tipan at kautusan. Kaluguran no ning Ginu ring keyang mamintu, at karela pabalu nang keyang kasunduan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Mananu na sanang parugulan na at palablaban ning Ginu ing kekayung lugud king metung at metung at karing sablang tau. King anti kaniting paralan, pasiknangan na ko lub ban manatiling ganap at alang kapintasan king arapan ning kekatang Dios at Ibpa, angga king panyatang nang pasibayu ning kekatamung Ginung Jesus, kambe ring sablang pinili na. At ngeni, kapatad, king uli ning Ginung Jesus, ausan mi ing kekayung kapanamdaman, king lalu yu sanang pagkapilitan ngeni ing mibiebie kayung kalugud-lugud, ing pamibiebie a sukat yung tuntunan, agpang king abalu yu kekami, ban maging kawili-wili kayu king Dios. Uling balu yu la ring turu a ibat king Ginung Jesus, a kekaming tiru kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Kekatamu ya pung bendisyunan ing korona ning Adviento, kabang manenaya tamu king kapanayan kaniting panaun. Itangan pu, tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel, ikabus mu ne ing bihag Israel, a ngeni tatangis keni king karinan ning lua. Panyatang ning Anak ning Dios lubus panenayan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, ing Emmanuel. Dinatang ya i Kristo ban ikabus na katamu, pengaku na naman ing mibalik yang pasibayu. Manalangin tamu ban pane tamung makasadyang salubung keya. Ing kekatang ipakibat, datang na ka, Ginung Jesus. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king Adviento, ibuklat na la sana ring pusu tamu king lugud ning Dios. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing sala nang Kristo manyaliksik sana king dalumdum ning kasalanan. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Iting korona ning Adviento, paganakan na sanang parati kekatamu ing sukat tayang pagsadya ning panyatang nang Kristo. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king panaun ning Pasku, katmuan na la sanang kapanayan at tula ring pusu tamu kabang pagkapilitan tayang tutukyan ing alimbawa nang Jesus. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Panalangin king pamamendisyun. O Ginung Dios, matula neng panenayan ning banal a kapulungan mu ing panyatang ning Talapangabus na, ing munye sala karing pusu mi, at mitabi king dalumdum ning kamangmangan at pamikasala. Itugtug me ing bendisyun mu kekami, ngening sisindian mi la ring kandila niting korona, mananu na sanang ing sala ra, ikablas ne ing sala nang Kristo, ing Ginu manggaman king alang angga. Amen. Sindian taya pu ngeni ing mumunang kandila ning Adviento, manalangin tamu. O Ibpa, ngening pagumpisan mi ya ing pamaglakbe mi kaniting Adviento, ing sisindian mi ya ing kandila ning kapanayan. Pagkalaman mu keng tepangan king kapanayan. Kapanayan para king pamanatili at pamanantabe mu. Kapanayan para king kapayapan mu. Kapanayan para king pangaku mu. Ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, mika ating palatandanan king aldo, king bulan, at karing batuin. Ding bansa keti king yatu mangagulu la't malitu uli na ning dayat malat at ning alun. Mangabungsul la ring tau king takut at king pamanisip da karing bage mangapalyari king yatu. Uling miyugun la't milisya la dalan ding planeta at ding aliwa pang bage king banua. King panaun a ita, akit deng daratang ing Anak ning Tau busal na ning biga kambe ning maragul a kayupayan at kabalan. Kabud magmula nung mangapalyari reting bage, tumula kayu uling malapit na ing pamagligtas yu. Mingat kayu, e yu paburen ing mipapasoso kayu king katakawan at pamaglasing, at e ko paibalisa king pamanintun kabiayan. Magkang dasnan na ko ning aldo ita, a e ko makasadya. Uling datang ing aldo ita king e ra piadyan ding sablang tau king mabilug a yatu. Inya magsadya kayu king balang oras. Manalangin alang patugut, ban mikasikanan kayu at aligtasan yu ing sablang mangapalyari, at ban makayarap kayu king Anak ning Tau. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. At Happy New Year pu. O, e la maibug makibat aku na e, ne pu. Kasi wari pu, sasabian tamu, we are opening a brand new liturgical year. Uling last week, sinabi tamu, mapupus ne ing banua na ning liturhiya, ing Kristong Hari, ing Ari, ya ing menari. Nya pin pu, kapamilatan ning mumunang Domingo na ning Adviento a sinindian tang kandila, umpisan ta ne naman ing mabilug a banua na ning liturhiya. Ing pagtakan ku, ya pin itang magumpisa ta pa, ot ing ebanghelyu magugulu na. Magumpisa ta pa, ot balamu ing ebanghelyu mayayari na. Nanu sabian na kekatamu, mayugun la kanu ding king banua, aldo, bulan, pati na ing yatu. Deng tau mangabungsul la kanu king takut, ngana. At kaybat ing alun ning dayat malat, makatakutan, e pu end of the world. Balaku magumpisa ta pa. Ot ngeni balamu payari na. Makanyan ya pin pu ing exciting kapalyarian o eksena. E wari pu, makanyan kekatamung karanasan potang manalbe kang boxing, alimbawa. First round pa, teng, teng, teng! Alang patugut a tumbukan na, ne pu. Nang sabian mu, "Masanting ing laban," nga mu, kasanting ing laban, bakbakan yang agad. Pero nga mu mu, teng, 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 ngana. Kaybat pupulay ya ing kalaban. Kaybat ala yang patugut kakanyan, nang kakanyan, nang kakanyan. Nang sabian mu, "Eh, alang kwenta ing laban." Alben ye pu itang Pacquiao ampong Mayweather kanita. Ni kaya alben mya. Na? E wari, pinulay lang, pinulay, ampong didepensa na lang, didepensa, meg-enjoy tamu, ali tamu. Manyaman tang tambing bakbakan, ne pu. Makanyan mu naman keng basketball. Nung alimbawa, tsaman-tsaman la kasi first half pa, o first quarter pa, pota namung last quarter, karin namu, ay, pota na kami tagal nga mu. Alang kwenta potang megumpisa kaybat, ala mu naman malamlam la deng lalabas. Makanyan mu naman keng kekatamung pialben, e wari, potang manalbe kang teleserye. Ikit mu, kabuklat mu,